Yeah, guys, this is Bada Cat once more again, yuh know. Big up unu self, mi fans dem, and as wi seh, more love fi unu, straight up every time. More love fi di family and fans all di way. As mi seh, mi fans dem, mi nuh want to feel like it's a disrespect or a misunderstand, but Brooksy, it's very okay. Brooksy alright. Brooksy at home, spending some time at home. Might be with him family or to himself or whatever, yuh know, but mi sure seh him good. Mi sure seh Brooksy alright, yuh know, so big up unu self, mi fans dem. Tek care a unu self. Mi love how unu concern. Yuh see mi a seh, togetherness, one love and one heart. Hear? Bless. Left dat alone. Da Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Dat a yuh. Mi. Yo. Yo. Yuh nuh see mi da call yuh phone? When mi walk go round di road. No, mi go over yah see yuh. Yuh got yuh phone? Yes, I tek time and clear up. Uncle Onion alone, fam. Yuh nuh believe proper dem time deh sit down round table. Yeah, man, knife and fork. Eh? Now wi a seh now, yuh know, yuh sit down round di plate. Big steam fish a come to yuh. Yeah, man. Dis gyal inna di piece a bikini a bring dis fi yuh. Eh? No. Yeah, mi a Whistler. No, yeah. So yuh come put her pon work, man. Yeah, boss, yuh know. Yeah. If yuh tek it off, man, I nuh bother do nothing. Hard earth too. Brr. Barefoot a full a grit and sitten, yuh know. And a foot bottom deh, yuh know. Yeah, man, barefoot full a grit, man. Yeah. Yeah. And step inna water, yuh step between stone. Yuh understand mi? Yuh nuh business. Right now yuh still have enough fi step barefoot 'cause yuh pussy squeeze up between stone. Yeah. But it's much more. Yeah, you're much more put down level, man. Yeah, man. Nuh want no bad work and hurt self. Come on, I'm gonna get my your rice then. Dat mi a want fi use, yuh know. Principle, man, see a while ago, so. No, dem can't watch yuh, yuh know, dem. Tell dem seh a nuh like wi nuh know Principle. Principle dat nobody else couldn't come and deal wid wi so. No. And Principle nuh either go deal wid wi so, and him know wi and him can't deal so. Yeah. So who might waan watch, it up to dem. Inna trouble wi. A so wi rough up wid one another, people. But a nuh nothing personal. Yuh nuh try it. No. Definitely. Try, yuh get fucked. Try it. Yeah. Yeah, man. Yeah, go inna problem. Yeah, man. Yuh inna passa passa fi true, man. That's what I like. Yeah. Yuh can tell dem people. Yuh ask di people dem. Yuh nuh watch mi and Cat. See mi? Mi and Cat know di full 100. A soldier life. That's what I like. Wi know how fi deal wid one another and nuh feel no way about it. True, man. At di end a di day, one person look back and seh, "Yuh know Principle right." And next one look back and seh, "A Cat a man today." Yeah. Wi give wi winnings and wi give wi losing. Of course. Wi up and running every day. Every time. If yuh just see wi go so boom and loud up, di next second, wi go again. I see. And if yuh nuh know dat, deh weh wi deh. Natural. Nothing hard about it. A just di way wi express wid one another, bredda. Yeah, man, and nuh joke bout it. Yeah, people, wi a bun up some breadfruit today, yuh know? Yes, man. Wi have fish too, yuh know, mi nuh know what kind of A headless one, one kind of salt water swim around. Bumbo hole. Yeah, yuh know seh a salt water swim around, man. That's a good style. Yuh like di name, yuh know. Yuh like di name. A salt water swim around wi have today. I'll deal wid di coconut juice. And a good swim around that. Yeah, all right. Man, wi a deal wid salt water swim around. Yeah, man, inna coconut juice. Throw him down inna coconut juice, yuh know? Yeah, man. Yeah. Mek him go and turn over and wi fuck it up wid breadfruit. Yes, man, just like dat, man. Think a bit a stick. Piece a whisk. Piece a whisk. Back in dem days, back in dem days, mi hear seh di whole a time fi girl dem used to cut piece a dat and use it fi dildo. God know. Yeah, first time dildo. Principle, just don't fuck. Yuh hear dem sitting there. Yeah, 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 yeah. Way back in di Yeah, yuh know so much. Eh, I hear mi here, man. I hear mi here, yuh know. Well, dat tell yuh. Yeah, man, come here, sir, man. Yeah, one time, I know. Yeah, man, mi seh young girl used to use it. Yuh see it coarse and stuff? Yeah. Remember mi tell yuh bout it, wi seh do, mi swing pan and him have mi over a gully. Yeah, I eat dat. A dem sitting here. Yeah, man, dem deh seh fi lef a piece fi swing pan, but back inna water. Wow, so dem A man drop in and go drop inna water. Yeah. Swim off and water. Him have to swim off and let go. Yeah. Swim off and let go. But if him mek dat, bring him back pan wall deh. Why don't pan accident fi dem mek it? Yeah. Yuh have a dub a fire, yeah? Dem seh salt water, swim around, and dub. What up, Jawud? Mango out deh, man. I want boy name Mango, yuh know. Mango carry something, man. Seed. Mango carry flesh and seed. Good product. A bumboclaat. That's what I want, yeah. Yeah, man. A good product, man. Yeah. A same product yuh go start back and get it going, yuh know. Yeah. Mango carry seed. Mango, yuh know. Eh? Mango carry seed. Green product, yeah. A same green product yuh call seed. Nothing can't grow if yuh nuh have seed. What yuh mean? What yuh mean? Then a dat mi seh. Yeah. Yeah. No. No. A eye. Coconut have eye. So why him never hide it when yuh a go teach it? Cause him nuh want fi hide. Him nuh want hide, yuh know. Him nuh want hide. Him want to. Then yuh nuh know coconut seed already. Hey, hey, it woulda really wicked fi a man seh, yo, seh, wi put di video pon him. A man seh coconut have seed. Carry seed. Which part? Nuh inna it. What is a coconut seed? One weh yuh plant. Bro, nut, coconut carry nut. Coconut have seed, brother. Nut, nut a di piece weh yuh pick out and eat. Yeah. Yeah. And di seed a weh? Di one weh yuh plant. No. Yeah. No. It's alright, Principal. Di one weh yuh plant a wah? Natural coconut, brother. Eh? Natural coconut. Sucker. Brr. Yuh never see banana seed? No, banana finger, cat. What do yuh seed, sir? I want yuh seed, sir. That's a good start. Me, and my uncle here, sir, him die. A banana have hand. No, anything have hand a finger, cat. So banana have hand? Yeah, a hand a banana and a finger. Call dem call it summer. And a banana one restaurant. One hand a banana with about 10 finger, cat. When yuh go inna a restaurant and yuh order a meal, weh yuh tell dem seh? One seed a banana. No, no, and yuh order that way. Yuh order that way, brother. Yuh order one finger. Yeah, yuh seh, dem ask yuh. Seh dem tell yuh seh dem have banana, dem have yam, fried dumpling and what? So yuh tell dem what yuh want. Dem ask yuh how much seed a banana. No, no, dem can't ask yuh that. Dem gwaan tell yuh how much, what dem have. And yuh a go tell dem what yuh want. Then yuh know, yuh a go tell dem seh one seed. No, weh seed a go? Can I get a finger of banana and a fried dumpling and yuh can give mi di rest in yam? Yuh understand mi? Yes. Weh seed a go? Finger, weh finger a go? Finger a di finger gyal. Yeah, but weh yuh want it fi do when yuh buy yuh do that? Banana can't finger gyal. Come on, Catman, come on, nuh talk stupidness and nuh mek people laugh offa yuh one side. Banana can't finger gyal. That's it. Dem nuh want yuh think of what? I have use di banana. Yeah. Where? At di stain of Where? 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 Yuh really seh that? Seh no gyal nah stain up. No gyal nah stain up dem hole wid no banana. Dem nuh put on dem condom pon it. But this a man, where di banana come from? But unu never cut time, brother. A platinum is it. That means seh unu shoulda nuh tell mi bout di first time dildo dem. That's a lie. Yuh mek out a dem something deh. Brr. Oh, creator. Gyal a waste time wid bumboclaat banana. Gyal cook banana and yam. Hey, gyal cook banana and yam. Bumboclaat. Yes, then him nuh know that. All di same cucumber weh yuh see him a eat. Yuh ever use All di same cucumber weh yuh see him a use dem. Yuh ever use any, miss? Most cucumber weh yuh see a market, yuh nuh even know weh dem a lef from. Stop unu want man fi stop eat dem something deh now. Hey. So unu a do now. A stop unu a set man fi stop eat dem thing deh now. No, yuh a set man fi like him more. Because that's how dem stay out there. He a cucumber weh him like so much. How man fi a tamper wid banana or woman a tamper wid banana and mi still a eat it? But alright, look here, remember seh yuh can't pass Boston, yuh know. 'Cause yuh like yuh jerk pork. Yeah, man nuh tamper wid that. And man nuh stop tamper wid that. No, no. Cool yuhself. Cool yuhself. Cool yuhself. Man rather tamper wid cow. No. And goat, no hog. No, man nah tamper wid hog. Remember, hog ignorant, yuh know. Yuh nuh mind mi what? A good name, man. And noisy. A man nah tamper wid hog. No. We scarce, scarce a man a fi go shoot hog through a man tamper wid it. No, sir. No, bredda, yuh nuh hear dem deh, man. No. Man tamper wid goat and cow. Yeah. Donkey. No, not so easy, bredda. Must go as trouble hog. Dem when dem ready fi move to hog, bredda. Yeah, mi nuh know no man weh trouble hog. And mi know man weh trouble cow and goat. Wah? Step deh. Step deh nuh gwaan deh, people. And have nice step fi walk when unu come back. When unu come. Take care over there. Yeah. One a dem. Di people dem forward in dem, yuh nuh see fi forward. Strawberry. Brr. Yeah, I do this. Hey, yuh know what mi nuh like wid dem? Dem easy see some something and settle, yuh know. Yuh nuh look back yah settle, yuh know. Already, yuh see much miss call from him. My bloodclaat now, mi nuh look back pon him. I seh back right. Sometimes I can't get it. None a dem nuh know weh dem one a dem deh right now. A too far, dem. Yeah, man, but nuh ramp wid dem, man. Go a tell dem. Fire chief. Like one big disrespect. No, sir. Up deh, chop chop. A rape mi a rape. Yeah, dem deh way up so. Weh scrape a go? But yuh know I want certain thing. No, certain thing can't scrape. Scrape. Like, that's the best way, yuh know, and the principle and the way. Yuh nuh scrape rose breadfruit and plantain? Yes, but that couldn't stay because a nuh it mi a do now. No. Understand? Yeah. Well, like scraping as one likkle slack, so. No, not really. Not really seh slack, yuh know, but we have better word can use. So why not use it? Oh, better. What better than scrape? No, raking, brother. That's what I'm doing. And yuh have to talk mek people understand what you're doing, yuh understand? So when yuh go seh scrape now, yuh a give dem too much something to think about. Yuh understand? Ever wonder if a breadfruit principle did a scrape? If yuh must scrape back? Scrape up trash. No. Raking up the leaves. Raking up the yard. Yeah, raking up the river. Yeah, I know. Yuh talk like English, yuh know, but mi nuh talk so. How yuh talk? Nuh like how mi talk? Yuh talk nuh name. Oh, Jack Spaniard. Spaniard. Patois mi talk. Patois. Patois. Patois, look back. One big plastic bag weh yuh have deh. Oh, oh. Yes, yes, I am. But yuh won't understand it. Yuh gone, yuh word. No? No, no, same like that, what is it? Translate, yuh know. What yuh seh? Salt in it. Have to translate the things dem. Yuh go a back a but yuh have juice in it. And Pepsi, yuh have juice in it too. Remember, yuh know, whole heap a people talk and mi nuh understand, yuh know. Say the way. Oh, so mi nuh know Spanish, mi nuh know certain language. Yes, some people talk. Young Lappy ask Principal seh, weh him seh a while ago? Yeah. And Principal tell mi seh, well, yuh know, him seh yuh fi move yuh foot. Yeah, so that way. Yeah. And mi nuh know that language. Yeah. Mi nuh understand it. That's true, man. So yuh fi ask somebody, so when mi talk, if somebody need fi ask somebody too. Yeah, dem ask somebody. Yes. Just like that. There you go, man. Remember, some a something we learn at school, yuh know, and everything, yuh know. True. And a like now when school a give yuh everything. True. Yeah. Never learn nothing up deh, brother. Nothing wrong with that. Inside mi get it. Yeah. Is that what principle a work? Watch it. Yeah, man. Yeah, coffee. Five. Oh. Yeah, boy, easy, 'cause nothing nah go on fi take care a dem, so. If the first one nuh go to college, mi nuh want no more. Well, yuh seh child support now up. Eh? That never happen to mi yet. Mi nuh work so. Oh. Mi a principal man, yuh know. When mi have a, when mi share, yuh know. Five oh one. Everybody settle, yuh know. Tell woman seh 501. Much baby mother yuh have? Me? Around 13. Two. Two. Just two a dem. Two baby ma? Yeah. Yuh know what yuh know? Yuh know yuh fuck. Two a dem, man. One baby mi get and one mother. Yeah. Yeah, yeah. Man waan vex him bloodclaat vex. All time, man. A so it go. Yeah, yeah. So how yuh talk come like a yuh vex? The man talk like a him vex, come on. Man nah tell mi seh mi bouncing likkle daughter weh mi have a nuh pickney. Dem seh one pickney is not pickney. A what, a what? A child. One pickney a what? Child. Well, mi nuh need more than a child. Yeah. No, man. Mi can go tek one a fi principal one. Yuh see last man tek one pickney, one thing. Him tek one. Him a run yuh fuck. Him a run yuh fuck. Him tek another one, principal. Yes, so mi hear seh him tek a 12-year-old too. Yeah, 14. She a 14. Oi. Raffo. Distance, mi a tell yuh, man. Yeah, man, a seh yuh just a hear it a echo a go down. Shee, shee, shee. Watch yah, watch yah. What she seh? Eh? How far yuh put di saltfish a soak already? Saltfish a sit down and soak, man. Oh, no, we put it pon some water. We put it pon. We don't like di custard, di bread. A oil mi a deal wid, yuh know, but maybe yuh love custard. A di custard yuh like, Tricky? If we come to one and know seh mi and yuh love oil, well, it can go down to oil. Mi like di oil, yuh know, but mi will consume some of it, yuh know. Natural oil, yuh know. Dem show dem pot deh bubble. Yeah, man. So dem ting deh go, yuh know. Yuh see all dem froth up, yuh see a go on deh, oil dem deh a turn down, yuh know. Yeah, wid three big stone. Even people, when last yuh see a pot pon fire wid three big stone? Been a while. Yeah, man, yuh nuh know seh dem ting deh. Who can know? And everybody a go know. But people, dem ting deh a memories. Yeah, man, nuff youth never see that. Yeah, nuff youth never see a pot pon fire wid three big stone when dem a youth. Never. Alright. Eh, eh. Never, 'cause born come see people dem a cook pon gas. Well, I have a little bredrin a tell mi seh microwave fi cooking a foreign, yuh know, man. Natural living. Yeah, man, microwave fi cooking, yuh know. Yeah. Back in di days. Mi nuh know bout now fi cook no other way back in di days, yuh know. Away from pon three stone and some stick under dat. Yeah. And light fire, yuh know. Natural. Now yuh go in and yuh press button and fire come inna ting. Put on yuh pot and yuh cook and yuh eat, yuh see it? Yeah, yeah, yeah. Dat too quick fi we, bredda. And dem days a we know bout, man. Kill we off faster. True. We need fi come cook a hill more often. Get some whole heap a stick together and some big stone together and put di pot pon dat. And cook natural. Natural. A so mi see it, man. We a eat too much a di Babylon system, bredda. Yo, man. We a eat poison food and plus we a eat poison gas. Wah a go happen to we? So a troublemaker we a use cook wid today, yuh know, people. Yeah. Yeah, man, a troublemaker we a use, yuh know, contention. Yeah, man, everybody know dem seh when yuh use bamboo inna yuh fire, yuh burn bamboo, a contention. Well, we just a show di people dem seh our unity strong, 'cause we burn contention. So we waan burn some contention today and see if we a go mek none. Yeah, we a burn contention, people. Dat a nuh lie. Yeah, man. Burn, we a burn contention, yuh know. Yeah. Yeah, man, a unity we a live inna, man. That's right. Bamboo cyaan mek we build contention. No time. Burn bamboo straight, man. Yes, man. Bamboo is just another thing fi burn, like plastic or anything. Yeah, just another thing fi burn. A people a predict contention from bamboo. Yeah, yeah, yeah. Yeah, bamboo a good something. Yeah, bamboo can mek house, it can mek cup, it can mek plate, it can mek seat, it can mek everything. Everything yuh think of di bamboo, it mek button, it mek brooch, yuh know, it mek chalice. Yeah? Anything, yuh understand mi? So we nuh haffi use contention. We leave contention and use it fi di rest a things. That's right. Mek sense. Yeah. And a go and use bamboo and we mek contention. No. No time. Great Morgan. Dem cut all bloodclaat pen. It's a what? Yeah. And some dry bamboo fi dry out. Fi burn out up the man. Rich. Yeah, natural thing we a deal with. Yeah, man, a natural, yuh know, yuh see spoon? A Praffo mek dat one, yeah. Yeah. Praffo know it good style, yeah, man, dem. Di great Max, yuh know, run weh four time here go a bush, yuh know. Dem know fi build dem something, yeah. Yeah. And him a youth, him run weh four time go a bush, yuh know. Thief out him mother sugar. A run weh fi dat. A run weh. Nuh waan no beating. Fraid beating when him a youth, mi hear, yuh know. A run fraid beating bad. Yuh see a cat did set him up. Eh. Right. Thief out him mother sugar and seh a Praffo, man. Praffo. But we waan do di work dem first. Clean up di place first. Dat mean when we done, now we lick a beverage. Bad boy. Yeah, put it on the fire. Thanks. Dainty Foot dem di youth a represent for. Weh dem move di tree yah now? Animal Falls still down. No, tell dem seh it look good yah now, di tree move, man. Brother, your baby. Come like some up on the air, man. That's how we look for dem, man. Uncle Wayne, Uncle Wayne. No, well, a deh so my thing deh. All di other gyal weh mi a fuck wid, nuh fi unu gyal, man. A fi unu gyal, yuh know. A waan fi yuh, man. Mi nuh chat, mi memba seh nuh fi mi, yuh know, fi unu, yuh know, man. A fi we, yuh know. Yuh have two type a gyal, yuh know. Yuh have fi mi gyal, yuh know, and yuh have fi we gyal, yuh know. And yuh have woman weh a fi mi gyal, yuh know, can turn himself inna fi we gyal too, yuh know. Yuh understand mi? A so we roll, yuh know. Because if yuh have a name, like seh yuh suppose yuh have a name, name. Alright, Principal. Right? When yuh hear seh a Principal gyal dat a come, yuh know. Mi name dem call now. Why if di next day yuh hear seh a cat gyal dis? A cat gyal dis a come, yuh know. Because guess what? Principal nuh have it no more. And mi mek sure a dat. And that's why we lef people pon dem own. People lef. So mek dem got yuh name. Lef who? Lef who? Mi quick on unu. No woman never lef yuh yet. Mi quick on unu. No, mi nuh mek dat happen. Mi nuh lef no woman. Mi nuh mek dat happen. Mi nuh lef woman, brother. Mi nuh lef no woman. Alright, yuh see any woman at all weh yuh see mi and dem mash up, if mi really serious, yuh know, and decide seh mi a go back deh so, haffi work out, because I'm not a fucking bad person. A nuh lef we lef. I'm not a bad person, yuh know. A just how mi set mi thing at all di time. No, man, sometime a chase yuh man wid another man. No, man, dat nuh trouble mi, cat. Nuh tell mi dat bumboclaat. No, because yuh waan fi tell mi wah fi do and tell mi how fi live. Yuh just nah own everything. No, a how mi stay. A how mi stay. Things weh a problem. Yuh just relax, no, man, and yuh fi listen, own dat. So wah yuh waan tell mi? How mi a live my life? Enough time unu see unu have a cat yah deal wid, which a nuh fi yuh woman, is another man woman. But when yuh look, yuh see like one another man a sneak in, yuh cut off. 'Cause yuh get jealous. No, man, dat a fuckery. Yeah, man, yuh quarrel, yuh coulda beat up man woman and lef. But cat, yuh can cut off anytime. A nuh fi yuh woman, brother. But if yuh never see dat, yuh know it a cut off. No, yuh nuh know. Yuh don't know. Yuh don't know. Enough a unu have problem inna unu way and a get yuh out, yuh know. And a simple bloodclaat thing, yuh know, and not even bout nuh see no man, yuh know. So simple little thing, gyal a stress unu out money, all type a thing. And unu waan lef. Dem gyal nuh fi get money. Why gyal a stress yuh out fi money? Because yuh nah give money. But yuh know we have it. And yuh still waan get. Every woman have understanding. If yuh have a woman and yuh nuh have no money. Well, yuh know seh mi a go stop reason wid yuh. If yuh nuh know fi reason, mi seh fi quiet down. And every woman have understanding. Yuh know, every woman have understanding? Yeah. A dat a weh yuh nuh bloodclaat believe. Him nuh understand yuh, yuh understand somebody else though. Principal, a hold it tight. Yuh know lef yuh and go live wid one broke a bloodclaat man. Yuh nuh trouble mi. A mi first mi lef him, yuh know, mi tell yuh dat, yuh know. Him lef yuh. Dat what yuh want. Dat what yuh want. And weh yuh want hear. And go live wid one broke a man and yuh. Yuh trouble mi. Yuh trouble mi. And why yuh did believe seh? Why yuh did believe seh? Mek mi feel stressed out. Why yuh did believe seh? A true yuh nah give him no money? Yuh nuh trouble mi. Him gone to one broke a man. Don't trouble mi, cat. Yuh style nuh good. Yuh nuh trouble mi. Yuh nuh have no fucking style. Yuh nuh trouble mi. I mean, nuh trouble yuh now. Bigger wood over yah deh, yuh know. No bigger wood. Him nuh have no good style, man. As mi tell yuh, there is a principle and a way in life fi each person. What yuh choose is what yuh want, brother. Anything weh happen to yuh, not much dat yuh want it, but most time if yuh can have yuh within yuhself and know seh, yo, a dis mi want and a dis mi a settle for. So anything nuh happen to yuh. So all a dem man weh yuh see a run out like Yuh cyaan settle fi dem nuh have no head pon dem body. Dem nuh have a way weh dem check. Yuh. Any man can come yah so and a beer dem drink and seh, yo, hold a dragon. And yuh fuck fi see him tek it, bow, buss off cock and drink. Yuh try. Yuh understand mi? Yuh try. But yuh cyaan do dat shit wid mi. Yuh come yah so and ask mi seh mi want something fi drink and mi a tell yuh regular seh, no, mi good, man. Yo, a one way yuh cyaan settle fi no bun. Yuh cyaan settle fi no bun. If mi cyaan settle fi no bun, weh yuh mean? No gyal nuh give yuh no bun. If mi cyaan settle fi it, mi nuh business weh people waan do. Mi tell yuh how mi live mi life already, yuh know. Yuh nuh have to